والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. Ya Rab, kelam-ı Kadim, Kur'an-ı Kerim, dersa Sure-i Vaki'e, tefsira Zemahşeri Keşşaf, tefehma wê Kur'anê xwe, kelamê xwe yê qedîm, emelkirina pê ji misilmana re û ji me re, Ya Rabbî tu bikî hakimê me, tu wê hakimiyeta wê li ser me bidî çêkirinê Ya Rabbî û me jê neqetînî heta huzûra xwe. Dibêkî Rabbê me, Eferaytumul ma'ellezî teşrebûn, Eferaytum, we dîye yanî hûn dibînin kî el ma'ellezî teşrebûn, Ew ê ava ku hûn vedixwin bi zewq vedixwin. Îhtiyacê we heye hûn pê vedixwin. Xaliq dibê, Eentüm enzeltumûhû minel miznî em nehnul munzîlûn. Ev ê ava ku hûn vedixwin, halbikî wexta ku tê ji asîmana tê xwarê jî hem te'm tê de tune, hem bîna wê jî bîna Kicûnekê jê tê, îcar ku di erdê de diçe xwarê, di nava toprax de diçe, temîz dibe, paqij dibe û hindî şêrîn dibe û xweş dibe. Aya Xaliq dibê kî Entum enzeltumûhû we nazil kiriye wê ava ku hûn vedixwin mînel miznî ji ewra, em nehnul munzîlûn ya ê ku nazil dike em. Yanî temamê kaînatê to bibe bê mê baranê bibarîn dikarin. Em ê berfê bibarîn nikarin, teyrkê bibarîn nikarin. Pekî hûn nikarin evî baranek Xweda dibarîne li erdê, li deştê, li çiya, li behra, li newala, li her derê baran dibarîne, dibarîne û di erdê de dike xoyê, dike depoya û li her derê digerîne. Avê barana ku heyata we pê ye û hûn nazil dikin, em nazil dikin. Yanî Xaliqê me. Lew neşâ'u Xaliq dibê ku em bixwazin, cealnâhu em ê bigerîn vê ava ku hûn dixwin, ucacen em ê bikin şorekî ku me nikare bide ser devê xwe tehl, şorekî tehl. Felewlâ teşkurûn, fehellâ teşkurûn. Hûn çima şikurê nî'metê îlahî nakin? Yanî ji vê avê diha nîmet mesir û ji bedena we re qîyamê bedena we ye, heyata we ye. Belkî meriv nehda roja bê xwarin bimîne ama meriv bê avê îdare nake, nabe. Îca hûn çima teşekur nakin ji nîmetê Xweda re? Dibê ki Rabbê me el-mâ'u ellezî teşrebûn yurîdu el-mâ'el adbe ew ava şîrîn, es-sâlihe lî-şurb, Ku di saliha ji bo vexwarinê re. Entum enzeltumûhû we nazil kiriye wê ava ku hûn vedixwin mînel muznî es-sihabî el-wahîdetu mufredê muznîyê muz netune bi tê. We qîle kîle gotiye Entum enzeltumûhû mînel muznî wel muznu me got es-sihabû we qîle kîley gotiye muzn Es-sihab el-ebyadu xaseten, ewrê spî ye, yalnız ewrê spî tenê re tê gotinê mizin. Wewe azebu maîn, en şêrînê avê ku ji ewrê spî derkeve daha şêrîn. Eger kî lew neşâ'u eger ku em bixwazin hez bikin cealnâhu em ê bigerin vê ava ku hûn vedixwin ucacen mîlhen ê bikin Şorkî zeaqen, şorkî mirr, teal, la yuqderu ala şirbî, ku neyê qudretkirinê li ser vexwarina yê me ku ew sa dixwînin. Emîn be ana vî awa ku me dixwendin. Em çûne Sergeliya, li Sergeliya bîrka wane û pê destmêj digirtin, awa wê teal. Me dikir devê xwe dayî mer pê re hez kir. Vê gavê rehmetiyê Sêde Mela Abdullahê Qoxî li wê derê. Feîn qulte sual kî di ayeta pêşîn de eferaytum ku kî xaliqê alemê ew xwarina ku hûn dixwin behsa xwarinê kir îca di wê de eferaytum. Çi bû? Lew neşau lecealnahu hutamen. Sêda ew ya mayê lecealnahu hutamen. Entum ellezî tehrusûn e entum tezreûn ew em nehnu zariûn. Lew neşau cealnahu lecealnahu hutamen a li ser wê derê behsa xwarinê dikir. Ser di vir de lecealnahu aniye lecealnahu hutamen û di vir de cealnahu gotiye. Yani di wê de lam heye di vir de lam tune. فإن قلت لما أدخلت اللام على جواب لو في قوله تعالى لجعلناه حطاما ونزعت هاتيا نزكين اللام منه جواب ها هنا جواب وتبي لو نشاء جعلناه أجاجا شما نقول لجعلناه أجاجا أو يا بلامي قلت أو يا بلام السبب وش قلت ولا أدبمك إن لو لو ولا لو حديه أبو زحمته ثم النبي بدات هنك داخ رحته لو لما كانت داخلة على جملتين لو داخل ست جملات به معلقة ثانيهما بالأولى جملة ثانية bağlanmış bir cümle evvel تكتك تعلق الجزاء والشرط شواق الجزاء والشرط تعلقا بالشرط رأيه لويجي جواب متعلق معلق bağlanmış bir şartı ve ولم تكن مخلصة للشرط وأبلو خالص وكي حروف شرطي أبيا نه شرطي رأي خالص إيكو خالص شرطي رأي وكي چه كأن وكي إني شرطية ولا ولم تكن مخلصة ولا عاملة مثله مش إني عمل جزمنا كذا لوانكا وإنما سرى فيها سراية كبيرة دلويدا معنى الشرطي معنى الشرطي سراية دلويدا كبيرة أم معنى الشرطي جيئة دا سراية كبيرة من حيث إفادتها في مضمون جملتيها جحشت إفادة لوي في مضموني جملتيها بمعنى جملة ويكون بين فعل الشرط وجملة ويكون بين جزاء الشرط. ده فايدة ده أب لو فايدة شدة أن الثانية امتنع لامتناع الأولي. أنا كنت لو حرف يمتنع ما يليه يبو شرا يبو امتناع تاليه يعني كو فعل الشرطاوي ممنوعة يبو جزاء الشرطاوي ممنوعة. امتنع جملة أن الثانية امتنع ثاني ممنوعة لامتناع الأول يجبك أول ممنوع يعني جزاء الشرط ممنوعة كينبية جبك فعل الشرط كينبية تا بالامیشا بالاما وان بهدو به دنیا ویدا دی امتناعی دا اما فعل الشرط جواب الشرط يجب سلبية مسلبية دا بهدورها هي. عندك وشابو افتقرت لو احتياجاوي تشيبو في جواب هذا جواب لويدا افتقر تشيبو إلى ما ينصب علما على هذا التعلق. بالماكيبا كو ينصب بيش كندن علما ببي إشارات ببا علم وبيراق على هذا التعلق سر ما تالي جبونا ما قبل رشد. فزيدت هذه اللام إن هذه اللام كم جوابتين زيدت أواتي زيدت كرني لتكون علما على ذلك السرب التعلقي. فإذا حذفت وقتها كلها ما راح تصير بعدما صارت علما مشهورا مكانه بشيكو أبلام بقرا علمك مشهور نشانك مشهور جيوي بليبا والشر جوابا لويتي قسم ثانيش لويتي. فلأن الشيء إذا علم وشهد موقعه تشتكي اختاكو بيتانين اشترف هركتي دا وجيوشي بليبة وصار مألوفا ومأنوسا به وبابا آلش مش منا هركتي وهركتي بي مؤانسته إندي لم يبالى التفات نايكرني بإسقاطي بإسقاطه الشيء دا إجا أم إسقاط بكن لم يبالى بإسقاطي عن التلفظ عن اللفظ اللفظ آنين أو ناكن يعني مبالاة بإسقاطي ناكن تنين يجي دي ساعة تزانيني تشكينامه. Çima? Îstîgnaen bî marîfeti samiî. Sami zane ye. Tamamiyet e. Piştî ku sami zane ku ev yanê kal di vir de lamekî wele gere hebe lamikî lazim e. Li me wekî ku ji bo ku fehma samiî dere balî be û sami ji eqlê wî de ye, wexta ku zikir neke jî ji xwe samiî ji xwe ciyê xwe de wî de bîne. Ela tera, tu nabînî, îlâ mâ yuhkâ an Robert. Ji Robert hatiye hikayetkirin ennehu kâne yeqûlu, Robert digot xeyrîn. Xeyrîn ama kelîma xeyrîn bi cerrê dibû. Ji kê re ev xeyrîn bi cerrê dibû? Lîmen qâle lehu ji wî mêrikê ku jê re got, Keyfe esbahte got, Efendiyê me, got, tu çawa digeriyayî di sibê de? Got, Xeyrîn, yanî esbahtu bi xeyr. Yanî esbahtu zikir kiriye, bî xeyrîn jî zikir kiriye, ma gotiye xeyrîn yanî esbahtu bî xeyrîn. Fehedefel carre ku baye, çima li ilmî kulli ehedî bi mekanî bi mekanê bayê, we tesawî haley hesrî we îsbatî û halê hesra bayê û îsbata wê weke bidiye. Çimkî ji bo ku her kes ji teref da mellî ye, melûm e ku ê li vira cihê bayê ye. Îca di lewê de jî Cewaba wê ciyê lamê ye, Lîşoretî emrîhî ji bo ku emrê wê meşhûr e, hindî ku tune be jî me dizane ku evê lawa anêka, evê herfa cerê li vê derê miqeder e û di vê dera anêka de jî di lewê de jî lew neşaû cealnahû yanî lecealnahû ye. Wenahîke ji te re yeterlî tê, kafî tê, bi qewlî Ews, gotina Ews ji te re yeterlî tê. Gotiye çi? Gotiye Hettel îzel kîlabu qaleha kel yewmî metlûben wela talîba. Kilabî, kilab. Yanî hetta îzel kilabu heta kî ku muellimê kîlaba ê kûçka dielimîne, çîkî tehcîya dielimîne seydê. Heta muellimê kilab kûçka qale laha ji kelbetê re got, ji kûçka mê re got ku, got çi got, got wele lem ere min nedîtiye kel yewm wekî îro min nedîtiye metlûben yanî beqerekî wehşiyê ku hicûm lê bê kirinê metlûben lem ere kel yewmî metlûben Yanî mîsle metlûbîn ê ku tê talebekirinê yanî ku beqera wehşiya direve ji ber kûçikê seydê wela talîban û yekî ku ew kelbê ku hicûmî viya vê heywana hanêka dike weka viya ku li pey dibeze û weka ew jî ku ji pey direve min tiştekî ji ber direve min tiştekî wa nedîtiye. Ava diranêka da dibêkî bî qewlî ewsîn. We hesî, hesa ewsî hezf kiriye, lem ere. Heta îzel kilabu qale leha ji kelbetê go û çi û kel yewmî metlûben wela talîben. Di vir de yanî ku çi dira miqedere, lem ere kel yewmî minerî tê wekî îro metlûben ê ku tê talebekirinê yanî direve ji ber kûçikê seyde heyokûva wehşî ye wela talîben kelbeta ku hicûmê dike. Feîzen. Di vir de mudafûleyî mehzûf e zilam çi ye? Di vir de lem ere. Lem ere. Feîzen hezf wa îxtîsarun lefzî ye. Di vir de lem ere, lem ere. Heta îzel kîlabu qale leha ji muellimê kîlaba ji kelbeta ku hicûmî beqera wehşî dike jê re got, got kel yewmî metlûben wela talîba. Yanî lem ere kel yewmî metlûben wela ev lem metlûben wela talîben kel yewmî ku mezkûr e yê meriv dizane ku tu eleqedarî pêşiyê ve tune ancax ku tu lem ere li vira nêka miqeder bikî ji bo ji ser ji Balamî jî fehma sami'ê ji bo ku di eqlê wî de re bi balê vî kelîmê ve ênî wekî ku li vira nêka hebe jî tune be jî zêhna meriv balê ve bere. Feîzen wê gavê wexta ku ew be heswa îxtîsarun lefzî ye, hesra lamê kurtîka lefzî ye. We ye sabîtetun fîl me'na, eger lefzê wî tune be jî hema di me'nen de heye. Feîstewel mewdî'anî bîla ferqîn beynema. Yanî ku hebe û tune be, piştî ku tune be jî hebûn qebûl dikî, ku hebe jî wekî ku. Dîsa ew eynî wê manayê tu jê digirî, hindî her du bûn weka hev. Ela, tişkî din zêde heye ku di kelamê Xwedê de di vir de lam natiye, ayrî manakî din ji me re dide îfakirinê. Xaliqê me, Rabbê me, eqlê me bajîkî din re dide uyarmîşkirinê ku çi? Ela enne teqeddume zikrîha, ku pêşî de zikra lamê çêbû di ayeta Taama de, û hal haletê wel mesafetu qesîretun, û mesafe jî kin e, ade ela enne teqeddume zikriha muğnin an zikriha saniyete, îxnayê dike ji zikra lamê ku ca dinêka zikirkirina wê îxnayê ji berê ve dike. Yanî ku wê derê dihate zikirkirinê îcabê ku di vir de jî zikir bike nîne mesafe çimkî nêzîk e zikra wî ya di wê derê de derhatê ser zikra vira de jî dike. Wenaîbin enhu li dewsa wî de ye. Weyecuzu Apo Zimexşera divê kî kullu qeryetî leyse fîha zimexşerî fîdahu zimexşera. Divê kî Apo Zimexşera divê yecuzu en yuqale em çikî wa jî bêjin, bê gotin. Înne hadî lame evê lama ku li ser cewaba lewê tê ya mufîdetun mane tewkîdî la mehal. Feyda mana tekîdê şibhesiz. Fe udxilet fî ayetil met'ûmî. Dûne ayetil meşrûbî. Eferaytum ma tehrusûne entum tezreûn nehnu zariûne ew neşaû lecealnâhu hutamen Di ayeta mezrû'ê de Xweda zikir kiriye çimkî taame xwarin e. Tabî xwarinê me ji xwe îhtîyaciya me pir bi avê çêdibe. Xwarinê me nexwe îhtîyaciya me hene. Enne ayetel met'ûmî dûne ayetil meşrûbî. Feedxele fî ayetil met'ûmî dûne ayetil meşrûbî. Di ayeta meşrûbî daxil neke. Tune. Çima? Lidelaleti ala enne emrel met'ûmî miqeddemun ala emril meşrûbî. Ji bo ku delal bike îşê taam miqeddemê li ser îşê meşrûbê ye. Yalnız taam jî bê meşrûbê nayê. Ku baran nebare taam li ku çêbibe çênabe. Ve ennel we'îde, we'îda sozdayîna ku Xaliq me gefa li me bixwe bi feqdî bi tunebûna taam, eşeddu daha zor e ve as'ebu daha zehmettir e min qîbelil ji vî cîhetî de min qîbelî ennel meşrûb vexwarin innema yuhtacu îleyh tebe'an tebe'an lil met'ûmî. Yanî av îhtiyaciyê bal heye bi mutabeeta xwarinê. Û xwarin meriv bixwe zikê meriv tije bi hela hela meriv kebab û goşta bixwe daha daha îhtiyaciya meriv bi avê çêdibe. Ez zonan ev ya wisa dibêje ama yanî îhtiyaciya wicûda însan bi qasî ku bi avê heye ewqa bi nan tune a. Însan mesela bê nan 40 rojî îdare bike, bê avê nikare hefteyekî jî îdare bike dimre. Tira heta hefte rojî jî îdare kirine yanî tu A bê nan, bê nan. Li ser vê dibêje yanî însanekî ku ne têr bê nikare avê bixwe ha. Olur mu? Bê na na bê nan 40 roj. Însanekî ku birçî bê av nayê xwarin. Av Gerek tê xwarin jî nike şiya devê merema xwe şil dike me nikare. Yanî önema önema avê ji anan bêtir e yanî Xwedê Zemaşerî anan bêtir e. Önema avê ji anan e yanî a. Erê o avê bêtir e. Ev yê ana çîşkî alana min e jî 70% însan av a. 70% însan. 30% seyda beden av e. Sî? Na na. 70% av e. Seyda pir kûr nefikirin vî îbarî mesela ser de gotiye. Mesela win pir kûr bifikirin evî îbarî xeta çêdibe. Di ser de bifikirin. Mesela însan günlük yaşama xwe de nan dixwe û pê re jî avê dixwe mesela. Av wisa dişirmiş bî Ya ku te pir kûr bifikirî av pir ji nan ewtir e. Önemlîtir e. Önemlîtir e yanî. Tam berê seyda çi min ewilî got kî min got ku av nebe xwarin jî tune. Belê belê kerem kir. Ya ewilî got yanî viya nika îşaret kir bal ya. Tamam ez zonim. Pir kûr bifikirin yê îbare xetalî der. Tabii tabii evet. Ela tera tu nabînî ku enneke tu innema tesqî dayîfeke ba'de an tut'îmehu. Tu avê bidî mêvana piştî xwarinê bikî. Ya ewilî tê xwarinê bidî paşê avê bidî ku karibe av lezettirî be. Welew ekeste eger tu ewilî avê bidî paşê nan bînî berê. Açlık grevînî yapan. Qe'edte tehte qewlî ebî ebî çi ye lo? Tehte qewlî Ebil Ela. Ebil Ela, Ebil Ela el Muarriye muheqeqa. Muheqeq wela ew jî parêkî pir salan meriv kî nîn bîne. Belê belê. Şaireke Ebu Ala rû dinê dibinê gotina Ebi Ala da. Wala Wî çi gotiye? Şaireke xurt e. إذا سقي الضيوف الناس محضا يا مخضا سقوا أضيافهم شبيما زلالا إذا سقي الضيوف الناس بأفضل ميداني خلقي بأفضل ميداني مرو مخضا يعني شيري كو أو كي وجي قلتنا إلى لا صبر بك بيش پاشا جي آب بيش. Tamam. او شیری که رونی ویژه گرتنه بری ماکینه بو مر اولی شیر ماکینه خود تا او کاوی یا خو ویژه تا تا گرتنه پاشی وی شیری که مر دفروت یا جی مر دکره فرو مرو پنیری به آدان یعنی وسا چیت کرد ایجا یا خود اذا سقي الضيوف الناس محضا دبجا یکی دا يعني اذا سقي الضيوف الناس محضا يعني خالصا. لبنا محضا خالصا. خالي آبکی شیرین خوش يعني تمیز خالص. إذا سقي سقوا أضيافه أوانا إجا ميدان خواب ددن شبيمن زلاله شبيمن آب ددن جمدي كي زلالن جمدي صخالص يعني آبا جمدي خالص ددن ميدان خو يعني آبا جمدي خالص ددن كي اوی گاوی چیه؟ یعنی کو هم تیر مر ناخو من دکاره فصل آبه بخو و هم جی معده مرج خوارنه تی گرتنه دل مر دیشی جی خوارنه جی کم دمه yani. Yani هذه علامت جمریتیه yani. Na na ez olan. Yani ser av zane ben ave çuxuriye. Yani vanaji ve ava zalal dedim İşte meyvane evlat bu ay معنی که واری هذه جمریتیه معنی که نوات. Na na cimritini ne? Yani vana meyvane xwe têr kirine îca meyvanê wan bi tîbûne îca bi ser da avê dixwin. يصف قوما بالبخل. Ha. Amine Ha tamam o sabah o zaman ayrı. Yani xelq nan de meyvanê xwe vana jî avê didinê. Lezikê dedi ki ve yekulu dedi إذا سقيت الضيوف لبنا مخضا خالصا Tamam. لبنكي به yağ فإنهم يسقون أضيافهم الماء الصراح. Tamam. Ava Avana meyvanê xwe yani şuna xwarinê bin newan ewlî avê newan zikê wan têk Meyvan meyvan nan didin meyvanê xwe xel nan dide meyvanê xwe wana jî avê didin. Ava quru quru bir zikê birçî dixwin. Ev jî baş e hinek avê jî nadin me. وسقي بعض العرب وسقي بعض العرب هنكي هاتيه هنكي عربة هاتيه أفضاين يعني أف هاتيه داين جوارا فقال له بعد عربة قلت أنا لا أشرب إلا على ثميلة تاز أبي مناخم إلا كنت زكي مدى تشكي هبا يعني قارن كي هبا زي أرسل قارن أبي Hoş. ولهذا جبوك خارنا آوي دبي طعام دتي قدمت آية المطعوم على آية المشروب. آية الطعام بل آية بخارني آنية. أما على كل حال رب ما كريا أمر وكوية وأتكيوسايا. خلق مدبكي أفرأيتم النار التي تورون وندبينن أو آگری کوهن پیدخن. آگری پیدخن. هر گابون بر آگره. خارنا خوب آگر چه دکن، خوب آگر زمستانه گرم دکن. Ondan sonra işte حدادیه خوب آگر دکن. آگر و آگر پرتشتاب آگر. أو في آگری دبينن. أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن؟ رب ما خلق مدبكي ev dara ku agir jê çê dibe. Vê dara anika win icab dikin ve yaxud ê ku icat dike. Elbette ki xalqê me ye, Rabbê me ye. Ê ku wê özellikê nexe wê darê agir çêna. Nehnu xalqê alem bidbê em cealnaha megerandiye vê agirî tezkireten mekiriye bi bîrxistin ki و دائما من بلا خوخن بنا آگیر گرمه. Me di nava agir de îdare nake, tevî ku menfîetê we jê re heye jî hûn taet û îbadetê Xwedê nekin, bêemriya Xwedê hûn bikin, ev vî agiranêka ku li ber çavê we yê wê dinya hê jiya pir germ dibe. We meta'en û me gerandiye vî agiranêka yaşamtî lil muqwîn ji bo wanê ku pê bixwazin ku pê çi bikin, yanî heyata xwe derbas bikin, elbette ku ji wan re evî agirî heyata wan çi dike, heyata wan ji bo zivistana re ji bo heyata wan re lazim e û ji bo xwarin û xwarinê re jî vexwarinê re jî ji heyata wan re av lazim e. Yanî ev agir lazim e. Fesebbih bi îsmi Rabbikel Azîm, Piştî ku evan nî'metê îlahî sadece Xaliq dide, ê ku xwe baranê dibarîne xwarinê çêdike şîn dike Xwedê ye, ê ku bêrûmê dide Xwedê ye, ê ku baran dibarîne Xwedê ye, ê ku dara agir çêdike em ji agir menfîetê dibînin Xwedê ye, ê madem Xweda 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 Fesebbih bîsmi Rabbikel Azîm, tesbîha Tenzîha navê Rebbê xwe bike, yanî çawa zatê wî munezeh dikî tiştê ku ne layiqê bi azemeta wî ne, îsmê wî jî munezeh bike û ya îsim zêde ye fesebbî Rabbekel Azîm, Rebbê xwe yê mezin tesbîhê wî bike, tenzîha wî bike. Eferaytum ennâretî tûrûne teqdehûneha, Hûn vî agirî pê dixin. We testexrîcûna, hûn vî agirî derdixin mîne zînnadê, ji dara zînnadê. Wel erebu, ereb, teqdehu beyne udeynî, teqdehu biudeynî, bi teheb darikeyê pê dixe agir, tehubbu ehedehuma al'uxra, yekî li ser yekî dibe tîne, Amê. Agir çawa dibe agir bi tep û davê pê dikeve. We yusemmûne el-a'la eva jorê dibê ez-zend wel-esfele ez-zendet yanî sankî a jorê nêr e a jêrê mê ye. Şebbehûhuma teşbîha van her du darika dikin bil-fehlî a jorê fehl yanî ê nêr û we-terûqetî a mê jî wekî a dibinî jî Wekî ku ji wê yanî gevetiya xwe agirê xwe distîne û pê dixe, pê dikeve. Entum enşe'tum şeceretehe elletî ew ê dara û agirî ku mîna ji wê darê ye, ez-zinnadu, zînad ji wê darê ye, ev dara anêka ye. Nûn bê şede se. He? Nûna zînadê gere bê şede be. Zeynabê şeddeliye, Zînat. He, nûn ne bi şeddeliye ye. Ha nûn na çi de nûnê ku muşedde kir be devê miyan di şex tura domiyan. Îca kî Xaliq dibê kî nehnu cealnaha tezkîreten. Ya mana tezkîreten çi ye? Tezkîren lî narî cehennem. Ji bo ku hûn vî agirî bibînin daîma agirê cehennemê li bîra be. Wala kê ku ana agirê petrolê heye, agirê komirê heye, tabî vana we berê tune bûne. Agirê benzînê heye. Ewana daha daha şîddetlî ne. Wala îyazû bîllah ya Rabbî quwetê me ji xwe ji qe ji agir ra tune, me jê dûr dikî me û Seyda di wê de misilmanan. ez tişkî bipirsim Seyda. Di ayetê de divê tezkîreten ew têya ew kê tîne wê giloverek îja ku tefsîra yî dike divê tezkîren lî narî cehenneme yanî ev çima di wê de ema gura bira bigota tezkîreten lî narî cehenneme. Çira Tê ji wê de di îbaret avêt. Texmîna min. Ji bo bibe mefûl mutleq yanî çawa bibe? Yanî ku tezkîr bi mana bîrxistin, tezkîr, bîrxistina ji bo agirê ne ku tezkîreten em tezkîreten tezekura yî bikin. Zekkere yuzekkîru tezkîren jî tê tezkîreten jî tê mesderê wê her du jî tênê. Mesderê wê tezkîret jî tê ama mîne tezkîrî ku dibêje tezkîren lî narî cehenneme tezkîra tezkîretê ku bi tezkîrê dike di vî de merdivê qey ji me re ava dide pîra meriv eqlê meriva yanî ku yanî ku ji vî em îbret û nesîhet bistînin ne ku hema sadece bi bîra xwe xina. Ez zonan. Lê binî binê, lê binî binê re. Kerem ke. Na mühendisekî Smaînî ne sê. He? Mühendisê Smaînî ne yanî. Ne ji wî ye, ne ji wî ye, binê. No. Seyday, Binî da dibêje Seyda. Seydayê Mela Weysî, lê binî binê re tê xwe jê fehm Ewa binî da dibêje. Binê dibe kî? Tîbî mane dike, ca binê re dibê çi tîbî? Dibê tezkîreten ale tefsîri sanî mine tezkîrî wel mewîzetî ve alel ewelî mine zikrî neqîdî nisyanî. Demekî Ev ku tezkîre tezkîreten dibêje yanî tezkîren be yanî ku çi be ji xwe re pê bi bîrxistin û nesîhetkî ji xwe re îbretkî jê bicî. Û ku tezkîret tezkîrê be. Tezkîreten be yanî ji bîr nekin yanî bira di bîra we de be aya we jê hebe. Îja? Tezekkere î. Fêla wan çi we? Fêla wan. Fêla wan tev yek Fêla, e. fêla her diye yek e Seyda. Yek e, wela tev yek e. Hani? He, tev yek e. Ê demekî bi tê be bi mana we'z û nesîhet e, bê tê be jî dême bi mana bîranîn e. Ew e. Seyda mil dara zenadê nihêr eynî weka dara çinarê ye, weka dara çinarê ye. Ha darka mezin e. Şeceretü zenad. Seyda ana ez tişkî ji re bêjim. Darê kifrîtê hebû. Belê. Kifrîtanan pê dixin ya. Ema ew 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 kî bi serê wê ve datînin û ew wî Ew darî tiştek bê pê ve nake. datîne ji wê darê pê ve datîne. Ma ji ku pê ve datîne? Ê tamam. Îlac mîlac kî tiştekî ye lê dixin ve? Belê. Belê Ya zoran. dibê kî Kerem kî. Tezkîre nînarî ce heysu elleqena elleqena bîha elleqna bîha me balamiş kiriye bi vî agirî ya xal elleqena xalqê me me balamiş kiriye bîha bi vî agirî elleqna elleqena bîha esbabel meayîşî kulliha tamamê sebebê meîşeta heyata dinyayê Balamişî vî agirî kiriye. Xwarin, vexwarin, ji te re bêjim germkirin, her tiştê wî me bi agir e yanî. We emmemena bilhacetî îleyha elbelwa û me am kiriye bi îhtîyaciya bal agir ve îhtîyaciya emmemena bilhacetî îleyha emmemena elbelwa belwatiya me yanî musîbeta me bi agir bê agir nabe, heyat bê agir çênabe. Çima litekûne hadireten linnasî. Eyn efwe, ez zona ecele neke. Ew belwa dibe çi dê? Belayê. He? Belwa Seda ve ame ya. emmemena bilhaceti ileyha ve emmemena bilhaceti ileyha emmemena elbelwa. عممنا سيدة عم He? عممنا بالحاجة إليها البلوى علقنا علقنا خذات يعني ها يعني بنا تفسير Bir dakika Heysu wî de gavê elleqna bîha me balamiş kiriye bi agir esbaben maayîşî kulliya ve emmemna bilhaceti ileyha me am kiriye elbelwa. Seyda Ha? îbarê te berê xwe daha çêtir bû. Elleqena û emmemena daha çêtir bû. Îja Xweda Eze ve Celle qey tefsîrê jê ew kiriye. Vê de ayeta tenê gotiye. Vê de weka ku dibêjî heysû elleqna ku Xweda dibê heş heysiyet ku me ew kiriye. Esbabel meayîşî kiriye. Weka ku esbabê meayîşa me ew kiriye. Weka ku Xweda xeber dide gava dibêjî Tabi tabi Mustafa dibêje ew ew îbarê wê ye. تفسير تفسير تشكيلتان تشكيلتان جي اه خدايا Tabi ya. جبوك اه خدايا Bizim elleqena bîha hayata esbabel maayîşî Tabi. xaliq Lê nan wacib. Bağlanmış diye bagir sebebi maişeti kul ya tamamen maişeti bağlanmış bagir kiriye yani ku Allah xwarin çêkirin سيدة germkirin سيدة تدبي تدبي علقنا خدي ما bağlamış kiriye علقنا تفسيرا تفسيرا تذكيرتك خدا دبي من قيت نابيني يعني اگر تيني من هانية ريا أرضي فلان شو بو أبيا تم كريه تذكيرة من كريه إذا معنى بيا چیه معنى في آية آني چیه خدا بينا قوا بده müsaadem ke na jnuna tazimiye yani mibin mütekellim al gayr halık yani. Men. Haysu ka allakna halık dibek me bağlanmış diye biha. Bi agir esbab el meayîşi kulliha ve emmemna bil haceti ileyha û me umûm kirî el belwa. Yani Seyda her du mane jî dibên dikarî bijî elleqena yani elleqena Allahu biha yani esbab el meayîş. Ya dibe yani çawa çî tê manekirinê Yani xwe faali Çawa xweş e, elleqena faali Ama elleqena علاقة شو تعال مفعول شو ناقص او شغل مفعول يا مفعول اسبابية مفعول ده مفعول ناقص شو معنى هذا قراصة دقيقة از اونم البلوا يعني چوا خدا عام كريه به تمام احتیاجی ما بلوا yani چوا رو دنیا جاوی باش بدر نشتانه Seyda imtihana me bi agir e. Mesela em bêjin te nan çêdikî gerek agir weynî. Xwedê Teala karibû bê agir jî nanê te pijanda ama Xwedê Teala gotiye bira viya hinkî imtihan bi hinkî zehmetiyê bîne ha. Bûne faturê doğal gazê werin ha tevî. Tamam. Tamam. Cana belaş. Kerem ke Seyda Malavisi. Ana belaş ana imtihan. Alo. Seyda. Efendim. Haydi. Tamam ökanmış şu KKK çarpık. Hmm. Ha tamam. Seyda cealnaha tezkireten Ew çu çu ve meta'an dedi de jî ve meta'an lil muqwi ey e, لتكون حاضرة للناس ينظرون إليها ولا يدرون. يتذكر فيها تذكرا عظيما جليلا كما لتكون طلب بها من Seyda Ha, ev efendim. litekune jî dide zanîn ku emmemna û elleqnaya litekune hadireten linnâsî litekune hadireten linnâsî me ewa kiriye ji bo ku litekune hadireten linnâsî yanzurûne ileyha. لتكون حاضرة للناس ينظرون إليها ويذكرون ما أعيدوا به. برشا وإذا بأبيات ده فهم كرني كو علقناه ماله ماله علقنا لنا يعني خالق دبيك ما بالا مشكلة ماله ماله وعممنا بالحاجة إليها وعموم كده احتياجها بالا قربا عممنا البلوى ماله بلا بلوى yani deneme, tecrübe, ondan sonra e, meşikkati bir agir nabe, hayat bir agir darbası nabe, mevsaki. Kima litekune hadireten linnâsi, ki bu agir be hadir insanlara, yanzurune yine ya bal agir be binerin, ve yedkurune birahukun ma u'idu bihi, ew tiştek hatine insan hatiye vaade dayin, Yezzek Seyda ve yezzekkerûne daha hoştur mu? yanzurune yezkurune hoştur seyda ya. Aha, tamam. Ve yezzekkerûne Ve yezkurune o insan bi bîrê xwe xin ma u'idu bihi tiştê ku hatine wehîdkirî bi wî mayî ku binê wa agirê cehennemê wa ana hûn dibînin çiqa hûn nikarin xwe nêzîkî wî bikin hûn ihtiyaciyê xwe bibînin. Evî agirê anêka da li pêşiya we heye wexta ku hûn bêemriya Xwedê û van nimetên Xwedê daye hûn înkar bikin di qarşilixî wî de ji Xwedê re taat û îbadet nekin bize ji viya re hazir bin. ماله ويا أف يا أو جعلنا إجا تذكرة أو جعلناها مقران دي أجر تذكرة ونموذجا من جهنم بالخصنكي ونمونكي جهنمي يعني أديا نمونكي جهنمي كون دنيا دا دنا في أجري دا كون ديا مشتكين بأمريا خدي بكن ونلوز ديكيان ونكارن لدراجي هاي وجبي أجري هبه وفي أجري أبه أجري ودري شخص زيادة الله بله وتعالى تزانه أو يا daha şiddetliye ev ya numuneka agirê cehennemiye o halde ew agirê ku daha zor e xwe jê re dûr bike. Huye rivayeteke hadîsê Peygamberê me sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sahbihi ve sellem gutiye Resulê me narukum hâzihi elleti yuqadu yuqidu benu Adem ew agirê we diya yani ew agirê ku win pê dixin insan avî agirê we cüz'ün min seb'ine cüz'en min nari cehennem. Yani agirê cehennemi germa wî ji heftê yeka wî agirê cehennem. Yani ku ya li heftê bilmiş bikî ev ya nikahê yê ji heftê yeka wî. Yek ew qasî agirê cehennemi germe Dedi da merin kare kadbu da Da ava germ da jî merin kare idare kir, av germê da jî merin kare idare kir. زعمت ماله ومتاعا ومنفعة ومنفعة أذ أجيب للمقوين للذين ينزلون. Ku nazil dikin el qewae we heye qewa çi ye el qetru ê ku qetra xwe yanî pişta xwe ew dikin yanî ku pişta xwe quwetlî dibikin îşte bi vê xwarina bi vî agirî çê dibe a pişta meriv viya wî quwetlî dibe. Lil muqwîn ew lillezîne Seyda. Ji bo wan kes efendim. Seyanzirune el qewae ve hiye el qefru qefr pişte. Qefr feqr pişte ez zanim lê qefr Erê pişte birê me ez piştê nî. Zuhur jî tamam. Ew lîl çimkî xwarin tune ve pişta meriv. Mêrik go Seyda. Mêrik go Seyda feqr pişte. Deqekê kelîmekî bijî pas. Mêrik birçî bû kir neke nikar birê da. Here paşê xwarin xwar û quwet hatê û birê da çû. Wêya min digot qey evan evan linga zik digerîne. Min nizanibû ku zik linga digerîne. Yanî ku xwarin di zik de tune bibe çok nagire ku birê da ha. Ew Seyda, we mane dike ca li binî binê re xêra xwe mane dike te manekî daye ma tam ji min re xweş rûnenişta. El muqwîne Ellezîne xelat butunhum. Bele. Yani. Di binî de li ku ye yekê xwe? Ez zanam. وعلى هذا القول المقوي من الأضداد يقال للفقير مقوي لخلوه من المال والغني مقوي لقوته على ما يريد. يقال أقوى الرجل إذا صار إلى حال القوة والمعنى متاعا للأغنياء والفقراء لأنه لا غنى لأحد عنه. يعني في أغني غنيين أو سيدا أو شو الذين ينزلون القواء وهي القفر قفر بمعنى تشولة. ها؟ قفر بمعنى تشولة فقر بمعنى پشته. قيوانا تشن تشولة يزن قاطو بكن شو كن؟ الذين ينزلون القواء وهي قواء القفر. قفر تشولة يعني. بني وندبين هون طام ليه ميزان ناكل. يعني مسافر القواء وهي الأرض الخالية. آه يعني يعني في مسافر راوي أهل البوادي والأسافر. أن ينتفع بها أهل البوادي والأسفار تمام. يوقدونها ليلا أهل تشولا أهل البوادي بمنفعته بنا يعني شو أقري خد كيف بمنفعته. ها بصير يعني بمعنى. أو للذين خلت بطونهم زكيوان خالية أو مذاويدهم ياخذ طبقيوان خالية يعني كيوان مش كيوان خالية من الطعام يشقارني جوان چیه آگر به قارن چه جوان را تقویه. تبي معنى يقال أقويت من أيام يعني معنى چیه أي لم آكل شيئا من تشكي چند رو بر دم نخوان. دبرداشي كتبه ومتاعا للمقوين يعني دبت تماتش بوان ايكو يعني بزك برچینه دلیوان برچینا دیشی تاوی آگرانه که پی توپ دکن خوارنه پی چه دکن جوانا دبه تقویه. فسبح باسم ربك يعني أظن عفوا سيدا سيدا ومتاعا للمقوين يعني دبا منفعات نكو دبا زاد وذخيرات دبا منفعات جبونا وان کسی کل چوله لچوله جگلو اوهرچا وان دترسن آگر دکن جبونا وان حيوان ميواني الذين خلط بطونهم خلط بطونهم زكيوان بوشه أو ياخذ مذاويدهم مشكيوان بوشه من الطعام شخوارن بوشه إلى أبي أجراني كاتشيا كنت خوارن سوي شيء كنت بتقويش بوهم أو معنى دي يا أو معنى دو معنى أول للذين ينزلون القواء وهي القفر بني ده شولي ما بحث شولي كده مقوين يا بمعنى قواش شولة إيه شولة يجي مقوين معنى طعام إيكو يعني فقير تدي ما أقول بمعنى يا فقير يا زنجين مقوين تدي ما أقول أضدادة. قالوا أقويت من أيامي أي لم أكل شيئا فلان روجدا مخارن النخل. تمام تمام كلام. فسبح باسم ربك فحدث التسبيح بذكر اسم ربك بذكر الناظر ربي خود تسبيح بك الناظر رب ناظر ربي. أو أراد. Yaxud ji erade bil ismi ez-zikre. Yani fesebbih bismi yani fesebbih zikre rabbike. Ey bi zikri rabbike. Yani tesbiha bi zikra Xwedayê xwe bike, bi zikra bêxistina Xwedayê xwe. Yek doğru Vel azim yek dolaylı olarak yani. Sıfetun lil mudafi vel mudafu ileyhi. İsmi azim veya Rabbi azim. Tamam. Vel mana ayet manavi ennehu Rabbi alemin lemma zekere ma delle ala kudreti ve in'ami ala ibadi Wexta ku Xaliqê alemê zikir kir tiştê ku delat dike li ser qudreta Xweda ku avê ji erd baran dibarîne, erdê şîn dike û nebatat, av, xwarin vexwarin temîzlix, ondan sonra xwarin û pê çêkirin, agir, xwarinê çêkirin û îhtiyac dîtinê, hem germkirinê hem jî xwarin û vexwarinê. Ew wexta ku vanê bi delatê ser qudreta Xaliq û ni'metê Xaliq dikir, li ser ni'metê wî li ser îbada, îndî wê gavê lema zekere ma delle ala qudretî ve în'amî, wexta ku ya zikir kir fe ehdîsî tesbîhe, ey însan, tesbîhê tesbîhê Xwedê îcad bike we we îhdasa tesbîh ev e. En yeqûle ku însan bê subhanallah fe ehdîs îmma tenzîhen lehu tenzîha ji Xwedê re emma yeqûlu zalîmûne ellezîne ewan zalimê ku yechedûne wehdaniyete û înkara wehdaniyeta Xwedê dikin we yekfurûne ni'metehu înkara û bi ni'metê Xwedê kafir in cehda ni'metê Xwedê dikirin îmma tenzîhen we îmma te'ecben min emrihim ji emrê vanê ku Xwedê Teala vê qencî û vî ni'metê wan dike ku emrê wan çi fî ğemtî alâihî we eyâdî zâhiretî ji çavgirtina çavê xwe digirin ji ni'metê Xweda û ni'metê wî yê ala eyadî ni'metê wî yê zahîre ku çavê xwe jê digirin a îca te'eciba ji wan e yanî ku açix net winherro ew rizqê ku Xweda dide we ew xwarin û vexwarina ku Xwedê dide hûn ji wî faydalenmiş dibin û hûn ji viya nika re teşekkura wî Xaliqî nakin. Yanî yek deh kaxetkî bide we hûn ê jê 100 car teşekkur bikin, ji dûrî ve hûn ê ji ber rabin ku heqê çayka we daye, ew Xaliqê ku heyata xwe pê derbas dikin her tiştî dide we hûn jê re çavê xwe digirin. Yaxud de îmma tenzîhen we îmma teeccuben we îmma fesebbîh tesbîhî ve bike îmma şukren lillah ale ni'meti letî ji wan ni'metê ku eddeha ku Teala wan ni'meta ji me re jimartine vana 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 hem di vî sûreyî de evan ni'meta wele tişkî wisa xweş çêkir Xaliqê alemê wisa bi bîrkî mezin bi bîra me xist ta ji xwarin û vexwarin û ji horiya û ji welhasil ji tiştê ku mala eyn û re'et û wela uzn û semî'et û fedl û qencî û ni'metê vê dinya û ê wê dinyayê tev da ser hevdu heta vê derê anî hindî ku gere em çi bikin? Şikrê ni'metê Rebbê xwe bikin li ser vî ni'metê xwe Teala ji me re jimartin û me li ser vî ni'metê hişyar kir. Heqîqeten ku em di vî de düşünce bibin ji me re ku em ezemeta Rebbê xwe û em emrê wî bi cî bînin, em ji bêemriya wî nekin, eviya ji me re yeterlî ye. Xaliqê alemê ji me re bike ders û ibret ji me û Mislimanan û ehlê me teva re jî ku Teala teva wan Ezonam yani tesbîh sê kir sê qisma ne wisa ezonam. Yek jê tenzîh e, yek jê teecub e, yek jê şukr e ne wisa. Tamam. Tesbîh bikin yanî tenzîha wî bikin ema yaqulu zalîm. Ya teecub e ya şukr e tamam. Yan jî ewanê ku çavê xwe ji vî ni'metî digirin û ji tesbîh û teqdîsê çavê wan kûre nakin, teeccuba ji wan e hûn ni'metê Xwedê de yuzmîş dibin, çawa hûn nabînin hûn teşekkür ji vî ni'metê Xwedê re nakin. Weya evî ni'metê Xwedê Teala ji we re gotin, vî ni'metî daîma di eqlê xwe de bigirin hûn tê de yaşamiş dibin, daîma ji emrê Rebbê xwe re hasil bin û bêemriya Xaliqê xwe. Belê ez olam çîçkî sebir bide hevalê xwe jî ya cana heval surayê didin te. Mela Recep kerem ke te tişkî got. Te got de fî xemtê alayî, te got çavgirtin, xem dibe tehqîrû nî'emîhî. He? Fî xemtî alaîhî te got çavgirtin e Seyda. He, wisa got e. Seyda got çavgirtin e, dibe tehqîr e, ne ku çavgirtin. Xemt bi mana çavgirtinî ne. Seyda musade bike. Xema te ez te re ew gawî derxim dixwazî. Tehqîr be jî, tehqîr ji wî de ji wê derê tê ya ji çavgirtinê tê. Na na bi vê bi vê bi mana wê ye û hema qebûl bike û qedrê jî dike. Seyda bi Küçümseme, mecazê bi mecazê diçe doğru mana inkar çavgirtinê. etmek, nankorluk etmek, bir de nankorluk, Na na çavgirtin a. xebera Xema te Seyda bi vê şeklê tê ku meriv tişkî ku meriv tişkî tehqîr bike merivî görmezden geliyor dibe ya bi tirkî. Mecazê bi Ah mecazê wê tê min. tamam tamam. Ez sava ku min Seyda daw kes. bi vê kî müsaade bike. Xema te istehqerehu Ha ondan sonra enkerehu ve cehedehu tamam. tamam mı? Ondan sonra Ha. e, Ve xema xema te gamtan gamtan Ez wan Enkera, texemede, xemete texemede, min got texemede ala ew yani xemede te xemda çava yani çavgirtinê ji wê aniye te di wê de kaydırma kiriye hay. Ji ez tişkî bêjim ew tê heye ew tê dal biya bi mana veşartin bû. Ji gava ku erebkî da mesela em bêjin ew dal û tê ji ber ku nêzî hev in gere maneyê wan jî nîye. Di erebkî de vê ew kê heye. Belê, esaba kum Allah xêrên kesî re, xatirê we.